Hello guys, murameze neza? Turibaza ko mumeze neza, natwe turaho turashima. Hama twazindukiye gutembera muri komine Mabayi, ahantu hamaze imisi haka umuriro mwinshi cane ku misozi. Hari uwo twahasanze rero yatubwiye yuko imiriro ubu ngubu itariko iraka cane. Tutiriwe turavuga vyinshi rero, reka tumuhe aduhe amakuru y'ukuntu yari amaze imisi abibona. Nk'uko bisanzwe, umuriro wari umaze iminsi irenga 4, imvuka komine za komine Mabayi ziriko zigwana n'uwo muriro zizimya vyanka, aho hibonekeje n'abahira k'uwo muriro, bamwe barapfa, abandi bakaba bari kwa muganga. Hanyuma Imana ikaba yaravye amarira y'abantu n'amasengesho menshi cane abantu bagize basaba, na cane cane abatwa begereye hejuru ku misozi, aho basaba Imana, basaba ati: "Imana, ko tubona umuriro ugira ushikira amazu yacu, bizogenda gute?" Na nyuma rero y'amasengesho menshi abarimyi bagize bavuga ati: "None ko twarimye tukaba tubona imirima yacu, izuba ryanse, imvura yanse kugwa ngo imirima yacu ibe yomera, canke se bakabona ko izuba ryabaye ndanse." Ejo rero kw'itariki 17 niho Imana yaraye yishuye amashimwe y'abana bayo, igwisha imvura y'amasaha 3, izimya wa muriro wari uteye ubwoba komine yose, ndetse imvuka komine, ndetse n'abantu baba hejuru ku misozi, aho babona ko umuriro wegereje. Rero bashimira Imana bavuga ati: "Imana wakoze, wadukoreye ibitangaza nka bimwe wakorera Abanyisirayeli ubajabutsa Inyanja Itukura," aho uwo muriro wari wananiranye cane pe, ku buryo abantu bose baza kuzimya, bamwe bagakubitwa, abandi bakagira gute ngo baze kuzimya umuriro, uranka. Iminsi yari iheze ari iminsi 4 turiko turazimya uwo muriro, vyaranse. None rero Imana yaraye ivyikoreye, irarekura imvura. Iyo mvura turabona neza ko aho umwana w'umuntu ananiriwe ariho ibitangaza vy'Imana bihera. Ego, imvura rero yaraye ibikoze, iratuzimiriza wa muriro, n'abarimyi bongera baraharonkera koyoko. Murakoze. Okay. Ngira muravyumvise uko vyari vyifashe muri komine Mabayi mu ntara ya Cibitoki. Na cane cane uwo muriro waboneka neza uhagaze mu gasantere bita Kivogero. Murumva rero ko ari ivyo gushima, ivyo gushimira Imana kweri. Rero ntituze turibagira gusenga, tuze turasenga dusaba Imana ko yoza iradufasha mu bintu bimwe bimwe. Ego, mubwira ko.